Bon, hei si mer dann an der Sodalitéitskapell. Déi marianesch Mariensodalitéite ginn zréck op dat spit siechzéint Joerhonnert. Déi éischt Sodalitéit ass zu Roum gegrënnt ginn an de Sënn dervu war eigentlech fir d'Marienverehrung de Leit méi no ze bréngen, besonnesch de Studierenden. Herno ass awer déi Verehrung eriwwergaangen op dat ganzt Vollek. Zu Veianen ass 1636 op Initiativ vun em Pater aus dem Kluster, vun em Trinitarierpater, d'Iddi ausgaangen, fir en Mariensodalitéit hei ze grënnen. Eemol well d'Nut ganz gruss war, zemol am 17. Joerhonnert mat Pest, Cholera an déi ganz Iwwerschwemmungen, Feieren, déi ausgebrooch sen. Kuerz drop hott du de Veianer Gemeenerot d'Genehmigung ginn, fir dat d'Sodalitéit kënnt en Kapeel gebaut kreien iwwer dem fréiere Schullsall. Ënnendrënner hei ass also de Schullsall an da féiert en Trap erop op d'Kapeelchen, déi gebaut ginn ass, nodeem d'Suen zesummekomm sen, am Joer 1661. Dat ass en schlicht einfach Kapeelchen mat der Muttergottesstatue direkt iwwer der Entrée. En Daachreider mat ganz flotte Schallöffnungen, wou haut en Hubertusklok hinkt, mee wou awer ursprüngelech e Jesuiteklok hunn mat dem Monogramm vun de Jesuiten, déi haut am Schloos an der Ritterstuff hinkt. D'Kapell selwer, den Altor ass, geet bis un de Plaffang, e Barockaltor mat an der Mëtt Maria, lénks den heilege Josef a rechts en Äerzengel, déi allen zwee storek veriert gi sënn vun de Sodalen. All Jor am ëm Christi Himmelfahrt, de 15 August, ass sen nei Sodalen opgeholl ginn, bis lo an der neier Zéit, wou dat awer virverlagt ginn ass op Liichtmëssdag, well eben fréier d'Leit d'Männer fortgezuere sënn op Wanderschaft fir Aarbecht ze séichen, an esou ass dat da virverlort ginn op Liichtmëssdag, wou haut nach all Jor Sodalen opgeholl ginn. Mëttlerweil awer zënter en 5 Jor ginn awer och Meedercher opgeholl. D'Sodalen, wann déi en Certificat kritt honn vun vun den, wa se fortgezuere sënn, dann hott war dat d'Chance fir Aarbecht ze fannen an der Wëlt, wou se eben, wou se eben higezure sënn. Hei ass en Bild, d'Mutter Gottes an em Bild, déi ass alle Kéier matgeschl an der Glas, wann e Mënsch verséi ginn ass oder wann e Begriefnis war, ass dat Bild matgedroe ginn. An et ass extra e Sodal rausgewielt ginn, deen och bezolt ginn ass, fir eben déi Charge ze iwwerhollen. Wéi gesot, et ass een vun de ganz alen Traditiounen mat hire ganz ale Léider, deen och haut hei zu Veianen gepflegt gëtt.